marlas ni roha i, pos ma rohamuna. Nangkining tingki marende hita hubereng do adong na tarilu hamuna mangendehon. Naeng tarilu do au annon. Mamereng angka dongan, angka sudara-sudara sude dison. Mamereng aha na dialami hamuna sude. Aha na tarbaen hami otik pe, amang hamu dohot hamu inang, unang bereng hamu sian balgana. Bereng ma haroro nami tuson laho mamereng hamu, rap dohot hamu sude amang hamu dohot hamu inang. Ai parenta ni ketua umum do. Marsogot sebetulna ulang tahun ni ketua umum nami. Hudokkon tu imana, diundang ma au tu Batu Tulis. Bu, saya mau pergi acara panitia Natal Nasional ke Tapanuli Tengah. Merayakan Natal dan bersukacita bersama dengan saudara-saudara kita yang sekarang menderita akibat bencana alam.